Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ыр ир, туссем, хисеплӗ те хаклӑ телекуравҫӑсем! Ҫӗнӗ кун ҫитнӗ ятпа сире чунтан-чӗререн саламлатпӑр. Сар хӗвел ӑшши, ҫутӑ тӳпе, ырӑ кӑмӑл яланах пире савӑнтарса тӑтӑр. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем! Чӑваш наци телевиденинче ир пулсан кӑларӑм сирӗнпе ирех, Ксения Алексина. Тата Иван Архипов. Паян вара ҫу уйӑхӗн 14-мӗшӗ эрне кун. Эрне кун саламӗ эрнелӗх ҫиттӗр. Ҫавӑнпа та паянхи ырӑ та савӑк кӑмӑл сире хупӑрласа илсе куна тухӑҫлӑ ирттерме пулӑшатех пуль тесе шутлатпӑр. Ҫавӑнпа та илемлӗ юрра йышӑнса илсемӗр. Тархасшӑн. Утсем утаҫҫӗ, утсем утаҫҫӗ, утсем утаҫ малалла. Уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫ хыҫала. Уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫ хыҫала. Ҫулсем шӑваҫҫӗ, ҫулсем шӑваҫҫӗ, ҫулсем шӑваҫ малалла. Кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫ хыҫала. Кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫ хыҫала. Сап-сарӑ кайӑк пулар мар, ҫунна тусса ларар мар. Савӑк чунпа пурӑнар, пирӗн ӗмӗр иккӗ мар, икӗ ӗмӗрпе мӗн тӑвар та, пӗрне лайӑх пурӑнар, пӗрне лайӑх пурӑнар. Симӗс улах, симӗс улах, симӗс улах варринче. Тӑван ялӑм, тӑван ялӑм, тӑван ялӑм ҫумӗнче. Тӑван ялӑм, тӑван ялӑм, тӑван ялӑм ҫумӗнче. Ҫавва сасси, ҫавва сасси, ҫавва сасси ан яяр. Туслӑх юрри, туслӑх юрри, туслӑх юрри янӑрать. Туслӑх юрри, туслӑх юрри, туслӑх юрри янӑрать. Сап-сарӑ кайӑк пулар мар, ҫунна тусса ларар мар. Савӑк чунпа пурӑнар, пирӗн ӗмӗр иккӗ мар, икӗ ӗмӗрпе мӗн тӑвар та, пӗрне лайӑх пурӑнар, пӗрне лайӑх пурӑнар. Икӗмӗрпе мӗн тӑвар та, пӗрне пӗрлех пурӑнар. Пӑхтӑр хӗвел, ҫутӑр ҫумӑр, куна сая ярар мар. Асамат хӗвел витӗр тӑвансем патне васкар. Асамат хӗвел витӗр тӑвансем патне васкар. Сап-сарӑ кайӑк пулар мар, ҫунна тусса ларар мар. Савӑк чунпа пурӑнар, пирӗн ӗмӗр иккӗ мар, икӗ ӗмӗрпе мӗн тӑвар та, пӗрне лайӑх пурӑнар, пӗрне лайӑх пурӑнар. Халӗ вара пурте пӗрле. Сассӑр кайӑк пулар мар, ҫула усса ларар мар, савӑк чунпа пурӑнар та, пирӗн ӗмӗр иккӗ мар, икӗ ӗмӗрпе мӗн тӑвар та, пӗрне лайӑх пурӑнар, пӗрне лайӑх пурӑнар. Пӑхтӑр хӗвелӗ, ҫутӑр ҫумӑрӗ, куна сая ярар мар. Савӑк чунпа пурӑнар, пирӗн ӗмӗр иккӗ мар, пӗрне. лайӑх пурӑнар. Привет, Ксюша. Паян ӗҫе васканӑ вӑхӑтра пӑхатӑп та ҫут ҫанталӑк ешерет. Штабах унта сип-симӗс. Ҫапах та ҫак ҫурхи кунсенче чун савӑнать. Ҫак ҫурхи кунсемпе пӗрлех вара пирӗн ҫӗр ӗҫӗсем те килеҫҫӗ. Паллах, пахчара тӑрмӑшмалли вӑхӑт та ҫитет, туссем. Кил-ҫурта хӑтлӑх, илемлӗх кӳмелле. Тӗрӗссипе каласан, хам та пӗлсех каймастӑп ҫак хӑтлӑха мӗнле кӗртмеллине. Анчах та ӑсчахсем ятарлӑ пӗлӳ илмелле те ҫапла пулсан эпир те кӑшт ҫеҫ кӗскен паллаштарар-ха, туссем, сире. Ҫапла. Сад ӗрчетес тесессӗн вӑл мӗнлерех пулмаллине чи малтанах хут ҫинче ҫӑмӑллӑн кӑна ӳкерсе пӗчӗк проект тумалла. Мӗншӗн тесен пахча ҫимӗҫ йӑранӗсене пӗр ҫул тӗрӗс мар лартнӑ-тӑк, тепӗр ҫул вӗсене тӗрӗс лартма пулать. Енчен те садри йывӑҫ-тӗме куҫарма, йӑнӑша тӳрлетме вара йывӑртарах. Ҫӗнӗ лаптӑкра сад ӗрчетес тесен вӑл пурӑнмалли ҫуртпа, ытти хуралтӑпа е тума палӑртакан ҫуртпа килӗшӳллӗ тӑмалла. Пулас садӑн кӑнтӑр тата ҫурҫӗр енӗсене ӑҫта, мӗнлерех хивӗч лартассине палӑртмалла. Халӗ пахчара канмалли вырӑнсем те, вырӑсла каласан, беседкӑсем питӗ анлӑ сарӑлнӑ. Вӗсене ӑҫта лартасси пирки те пӗлмелле паллах. Ҫапла. Беседка умӗнче чечек ешерни вӑл ҫав тери кӑмӑллӑ. Тата ҫавӑн пекех беседкӑна илем кӳрекенӗ вӑл явӑнса ӳсекен чечексем е виноград. Халӗ чӑнах та тем тӗрлӗ виноград сорчӗсем те пур. Вӗсене ӗрчетни те питӗ кӑмӑллӑ. Кӑнтӑр енне ӑшша юратаканнисене алыча, слива, абрикос, пирӗн тӑрӑха юрӑхлисем пур, чие лартмалла. Хура хурлӑхан, крыжовник улмуҫҫисен хӳтлӗхӗнче те лайӑх ӳсеҫҫӗ. Ҫапах та ирӗкре пулсан ҫимӗҫ параслӑхӗ пысӑкрах. Крыжовникпа хура хурлӑхана юнашар лартмалла мар иккен. Ҫавӑн пекех садӑн ҫурҫӗр енне пирӗн тӑрӑха лайӑх хӑнӑхтарнӑ улма-ҫырла йывӑҫҫисене, улмуҫҫи, груша лартмалла. Вӗсем пӗтӗм лаптӑка ҫурҫӗр ҫилӗнчен хӳтӗлесе тӑрӗҫ. Хӑмла ҫырлине хӑйне уйрӑм лаптӑк кирлӗ. Вӑл уҫӑ, хӗвел питтинче лайӑх пулакан ҫимӗҫ. Унӑн тымарӗ вӑйлӑ сарлать, тӗмсем ҫывӑхне лартсассӑн вӗсене пусарма пуҫлать. Кун пек чухне икӗ культурӑн та тухӑҫ чакать. Аха, унччен эпир каларӑмӑр ӗнтӗ, улмуҫҫине тата грушӑна ҫурҫӗр енне лартмалла, мӗншӗн тесессӗн вӗсем ҫак ҫурҫӗр енчен вӗрекен ҫилтен хӳтӗлеҫҫӗ тата ҫавӑн пекех улмуҫҫипе груша пӗр-пӗрне килӗштерсе ӳсеҫҫӗ. Йывӑҫ айӗнче пахча ҫимӗҫ чие слива лайӑхах пулаймасть. Ҫавӑнпа та улмуҫҫисем ӳсекен ҫӗрте упасарри папоротник теҫҫӗ. Тӗмӗсем пулсассӑн улмуҫҫине хурт-кӑпшанкӑран сыхлать. Ҫавӑн пекех пахчара ҫӗмӗрт лартма юраманнине палӑртаҫҫӗ тӗпчевҫӗсем. Мӗншӗн тесессӗн ҫӗмӗрт вӑл хурт-кӑпшанкӑна хӑй патне илӗртет, ҫавӑнпа та ытти йывӑҫсене те вӑл кирлӗ мар хурт-кӑпшанкӑпа сиенлетме пултарать. Вот ҫапларах. Пирки те кӑна та асра тытмалла. Сирень, жасмин, палан, барбарис, мучи ҫырли пахчана илем кӳме е чӗрӗ карта вырӑнне лартса ӳстерекен тӗмсем. Вӗсене ҫимӗҫ паракан культурӑсенчен аяккарах лартмалла. Вӑйлӑ шӑршӑллӑ ӳсен-тӑрана улмуҫҫи, груша юратмасть. Чапларах. Тата ҫавӑн пекех Викторие вара хӗвеллӗ ҫутӑ вырӑн кирлӗ. Йывӑҫ айӗнче вӑл лайӑхах пулмасть. Ҫавӑн пекех хӗрлӗ хурлӑханпа хура хурлӑхан пӗр-пӗрне килӗштермеҫҫӗ. Вӗсене юнашар лартмалла мар. Анчах та хӗрлӗ хурлӑханпа крыжовник пӗр-пӗрне килӗштереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене пӗрле юнашар лартма юрать. Тата ҫавӑн пекех ҫӗмӗрте, пилеше, палана, акацие ҫырма-ҫатра хӗрринче лартсан аванрах. Тата ҫавӑн пекех эпӗ шутлатӑп та, ҫырмасенче эпир ача чухнех Ваня астӑватӑн-и, йывӑҫсем лартмалла тесе калатчӗҫ. Ку вӑл ҫырмасем ишӗлсе тӑрасран питӗ... Ҫӗр юхасран. Ҫӗр юхасран питӗ лайӑх меслет. Чӑнах та. Пахчари йывӑҫ-курӑка еплерех йӗркелесси, паллах, ҫавна валли уйӑрнӑ ҫӗр лаптӑкӗн пысӑкӑшӗнче нумай килет. Пысӑк лаптӑкра тӗрлӗрен культурӑна ирӗклӗрех лартса ӳстерме май пур. Пӗчӗк лаптӑка вара тимлӗн хатӗрлесе йӗркелемелле. Ӗҫе тӗрӗс йӗркелес усӑ кӳрекен илемлӗ те хӑтлӑ пахча пулатех. Ҫавӑнпа та, туссем, эпир хамӑр кил-ҫурт тавралла пахча ӳстерес тесен, паллах, шутламалла, хӑйне евӗрлӗ проектсем тумалла. Ӑҫта мӗн лартса ӳстерессине пирӗн ӑсчахсем каланине шута илмелле, паллах. Ӑсчахсем каланине шута илмелле тата ҫавӑн пекех ӗҫе юратса пурнӑҫласан сад вӑл. Паллах, вӑл ешерсе, илемленсе тӑрӗ. Паллах, сад-пахча вӑл чун киленӗҫӗ тата хӑвӑрах шутласа пӑхӑр-ха. Акӑ ҫурхи кун пахчана тухатӑн та унта панулми ҫурнӑ, груша. Шӑрши мӗне тӑрать. Ҫапла ҫулҫӑсем кӑларма тӑнӑ хӑшӗ-пӗрисем унта хура хурлӑханӗ, крыжовникӗ, вӗсене пӑхатӑн та чун савӑнать. Ҫуллахи кунсенче вара вӗсем ҫимӗҫ параҫҫӗ, пӗрне татса ҫиетӗн, теприне татса ҫиетӗн, чун савӑнса тӑрать. Ҫавӑнпа та мӗн калар, ӗҫе юратса пурнӑҫласа сад-пахчана, тавралӑха илем кӳрер. Халӗ вара, паллах. Илемлӗ юрӑ, тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Эх, чух пурӑннӑ чух, эх, чух пурӑннӑ чух, эх, чух пурӑннӑ чух, эх, чух пурӑннӑ чух, кулянма сӑлтавӗ ҫук. Эх, чух пурӑннӑ чух, чун савнине курнӑ чух, ун сассине илтнӗ чух та кулянма сӑлтавӗ ҫук. Эх, пурӑннӑ чух, тус-тӑвансем ҫумра чух, шанчӑклӑ туссем пур чух та кулянма сӑлтавӗ ҫук. Эх, чух пурӑннӑ чух, икӗ куҫӑм курнӑ чух, ал-ура ӗҫленӗ чух, кулянма сӑлтавӗ ҫук. Эх, чух пурӑннӑ чух, чун савӑнма пӗлнӗ чух, чӗрем тапнӑ чух, кулянма сӑлтавӗ ҫук. Эх, чух пурӑннӑ чух, чун савнине курнӑ чух, ун сассине илтнӗ чух та кулянма сӑлтавӗ ҫук. Эх, пурӑннӑ чух, тус-тӑвансем ҫумра чух, шанчӑклӑ туссем пур чух та кулянма сӑлтавӗ ҫук. Эх, чух пурӑннӑ чух, уявсем кӗрленӗ чух, юрӑсем юрланнӑ чух та кулянма сӑлтавӗ ҫук. Эх, чух пурӑннӑ чух, ыр ӗҫ тума май пур чух, пурӑнма вӑй-хал пур чух та кулянма сӑлтавӗ ҫук. Эх, чух пурӑннӑ чух, чун савнине курнӑ чух, ун сассине илтнӗ чух та кулянма сӑлтавӗ ҫук. Эх, пурӑннӑ чух, тус-тӑвансем ҫумра чух, шанчӑклӑ туссем пур чух та кулянма сӑлтавӗ ҫук. Ҫук, ҫук! Эх, чух пурӑннӑ чух, ҫуркунне ҫитнӗ чух, ҫӗмӗрт ҫеҫке ҫурнӑ чух та кулянма сӑлтавӗ ҫук. Эх, пурӑннӑ чух, икӗ куҫӑм курнӑ чух, ал-ура ӗҫленӗ чух та кулянма сӑлтавӗ ҫук. Эх, чух пурӑннӑ чух, чун савнине курнӑ чух, ун сассине илтнӗ чух та кулянма сӑлтавӗ ҫук. Эх, пурӑннӑ чух, тус-тӑвансем ҫумра чух, шанчӑклӑ туссем пур чух та кулянма сӑлтавӗ ҫук. Эх, чух пурӑннӑ чух, чун савнине курнӑ чух, ун сассине илтнӗ чух та кулянма сӑлтавӗ ҫук. Эх, пурӑннӑ чух, тус-тӑвансем ҫумра чух, шанчӑклӑ туссем пур чух та кулянма сӑлтавӗ ҫук. Эх, чух, ҫамрӑк чух, чӑн та юлташӑмӑрсем, тус-тӑвансем, савнӑ ҫын юнашар пулсан, паллах, кулянма вӑхӑчӗ те ҫук тата мӗншӗн-ха кулянса ларар? Кашни куна илемлӗрех те ҫутӑрах та савӑкрах тума тӑрӑшар. Кашни кун вӑл мӗнлерех иртесси вӑл чылай чухне хамӑртан килет. Ҫавӑнпа та ырӑ тӗллевсем хамӑр умма лартса, савӑк кӑмӑлпа ҫӗнӗ куна пуҫласа пурнӑҫ ҫулӗпе утнинчен пахи вӑл нимӗн те ҫук. Ылтӑн сӑмахсем, Ксюша. Ҫапла. 2018-мӗш ҫултанпа Раҫҫей шайӗнче чи ӑста зоотехник-селекционерсене палӑртаҫҫӗ. Малтанах маттурсем регион шайӗнче тупӑшаҫҫӗ, кайран вара чи пултаруллисем Раҫҫей шайӗнче ҫак конкурсра хутшӑнаҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫак кӑшӑллӑ вируса пула пирӗн ҫак конкурс иртеймерӗ. Кӑҫал вара ку енпе ӑстасем Шупашкар районӗнчи Тутаркассинче тӗл пулчӗҫ. Конкурс вӑрттӑнлӑхӗсемпе пирӗн ӗҫтеш Алина Сусметова паллаштарать. Ҫакӑн пирки Апла пулсан ҫак сюжетпа паллашар-ха тархасшӑн. Чебамилк пӗрлешӳри ӗнесем иртенпех юрӑ-кӗвӗ итлесе кавлеҫҫӗ. Кунта зоотехник-селекционерсене хӗрӳ тупӑшу умӗн Шупашкар районӗнчи пултарулӑх ушкӑнӗсем саламлаҫҫӗ. Яланхиллех ӑмӑртӑва Чӑваш Республикин тата Раҫҫей Федерацийӗн ялавӗсене ҫӗкленипе уҫрӗҫ. Ку тивӗҫе зоотехниксен республикӑри пӗрремӗш конкурсӗнче мала тухнӑ Муркаш районӗнчи Мария Иминовӑпа тата машинӑпа сӗт сӑвакансен 38-мӗш ӑмӑртӑвӗнче ҫӗнтернӗ Тӑвай районӗнчи Наталья Ярастовӑна шанса пачӗҫ. 18-мӗш ҫулта пирӗн пӗрремӗш конкурс пулчӗ зоотехник-селекционерсен. Питӗ йывӑрах туйӑнмарӗ, конечно, но хатӗрленсессӗн, тӑрӑшсассӑн хамӑр йывӑр пек туйӑнмасть, хамӑрӑн тӑрӑшмалла, хатӗрленмелле. Ҫӗнӗлӗхсем, вӗреннӗ вӑхӑтра ҫӗнӗлӗхсене туйса илетӗн. Ну, ун чухне эпир понятировка ҫулталӑкра мӗн ӗҫленине туса кӑларан та, понятировка ҫулталӑкра ӗҫленине сехет хушшинче туса кӑлартӑмӑр ӗнтӗ. Вот ҫавӑ йывӑртарах пулчӗ. Чи лайӑххисем пуҫтарӑннӑ. Ӑратлӑ выльӑхпа ӗҫлекен хуҫалӑхсем пирӗн республикӑра паянхи кун 17. Мана каланӑ тӑрӑх, кунта пурте хутшӑнатӑр эсир паян. Сире пула, сирӗн пек предприятисене пула, эсир тӑрӑшса ӗҫленине пула туллин республикӑра сӗт калӑпӑшӗ ӳссе пырать кашни ҫул. Ӗне пуҫӗ те ӳссе пырать ял хуҫалӑх предприятисенче, фермер хуҫалӑхӗсенче ӳссе пырать, ял хушшинче чакать пулсан та. Ку ӗнтӗ вӑл ытларах ӗнтӗ ӗнен тухӑҫӗ ӳснипе, продуктивность тепӗр ӳснипе нумайрах сӗт суса илнӗ пулсан, суса илнипе 5 ҫул каялла суса илеттӗмӗрччӗ 5,5 пӗр ӗнерен. Кӑҫал 6,5 2020-мӗш ҫулта. Ӑратлӑ выльӑхпа ӗҫлекен хуҫалӑхсенчен те 8-9 пин суса илекенсем те пур. Чӑн та, сӗт аш-какай кӑтартӑвӗ ӳсесси зоотехник-селекционерсенчен нумай килет. Вӗсен куҫпа пӑхса хун умӗнче мӗнле выльӑх тӑнине палӑртмалла. Чирлӗ е ӑратсӑррисене сӗт параканнисенчен уйӑрмалла. Куллен тумалли ӗҫсене конкурсра та кӑтартса пачӗҫ вӗсем. Корова на вид очень красивая, но есть один недостаток. Задние соски чуть-чуть коротковатые, еще и сближенные. А в общем, корова очень хорошая, молочная. Выльӑхӑн пуҫӗ пулмалла ҫӑмӑл, мӑйӗ вӑрӑм, ун тӗкӗ пулмалла кӗске, ребройӗсем пулмалла сарлака, лаптак и хушшисем пулмалла виҫӗ пурня кӗмелӗх. Ҫакна паян пирӗн селекционерсем хӑйсен ӗҫӗнче кӑтартса параҫҫӗ. Вӗсем ӗнене оценить тӑваҫҫӗ куҫпа, 100 балпа. Унта кӗрет выльӑхӑн кӗлеткийӗ, урийӗ, ҫиллийӗ. Ҫаксем веҫех стандарта лармалла. Ҫакна вӗсем хӑйсем ӗҫӗнче каждый кун пӑхса тухса начаррисене хӑвараҫҫӗ, браклаҫҫӗ, лайӑххисене малалла аталанма хӑвараҫҫӗ. Ӗне ҫилли вӑрӑм пулмалла, хыҫалалла карӑнса тӑмалла, ун ҫинче юн тымарӗсем курӑнмалла. Ҫакӑн пеккисем нумай сӗт антараҫҫӗ иккен. Паллах, ӑратлӑ выльӑхсемпе ӗҫленӗ чухне кирлӗ хутсене те хатӗрлеме пӗлмелле. Конкурса хутшӑнакансем пурте тенӗ пекех ҫак тупӑшусем кирлине, малаллахи ӗҫре пулӑшнине палӑртаҫҫӗ. Эп ку конкурса иккӗмӗш раз хутшӑнатӑп. Пӗрремӗш конкурс вӑл пирӗн хамӑр колхозра пулнӑччӗ 18-мӗш ҫулта. Халь опыта пӑртак ӳстерес тесе тата ӑнланас тесе ку конкурса хутшӑнса пӑхас терӗм хама тӗрӗслеме. Конкурсра иккӗмӗш раз хутшӑнап. Конкурсан тепӗр хамӑрӑн мӗскер хамӑр навыксене те кӑтартма тесе килтӗмӗр. Мӗн пӗлнине. И тата ҫакӑнтан тата пысӑкрах пӗлӳсем илсе каясшӑн. Конкурс условийӗсемпе пӑхсассӑн ӗнтӗ 18-мӗш ҫулхинчен хальхи условисем йывӑртарах. Совсем разница нумай. Ну ӗнтӗ, мӗнле каламалла, йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме тӑрӑшатпӑр-ха ӗнтӗ. Тупӑшу 2 куна пырать. Республика шайӗнче ҫӗнтерекенсем вара ҫӗртме уйӑхӗн 7-11-мӗшӗсенче Тутарстанра республика чысне хӳтӗлӗҫ. Ял хуҫалӑхӗ аталансах пытӑр, ӗнисем сӗтне ытларах паччӑр, тырри-пулли ӑнса пултӑр. Тата ҫавӑн пекех кашни ҫыннах ӗнтӗ вӑл ҫурхи кунсем ҫывхарсан вӑл улми-ҫырлине лартать. Ҫапла вӗт-ха, Ваня? Ҫавӑнпа та сирӗн те сад-пахчари улми-ҫырли ӑнса пултӑрччӗ. Ҫапла пултӑр. Тепӗр хут аса илтеретпӗр, паян ҫу уйӑхӗн 14-мӗшӗ эрне кун. Паянхи кун ытти кунсенчен мӗнпе уйрӑлса тӑрать ҫапла пулсан кунран кун рубрикӑпа паллашар-ха пӗрле. Раҫҫейри фрилансерсен кунӗ. 1945 ҫулта Шупашкар тӑрӑхӗнчи Якимово салинче ҫуралнӑ гварди лейтенантне Михаил Карпеева Совет Союзӗн паттӑрӗ ятпа чысланӑ. 1976 ҫулта Чӑваш Енре Пӗтӗм Раҫҫей шайӗнче ҫӗр питне шыв ҫийӗнтернинчен сыхлассипе ҫыхӑннӑ семинар иртнӗ. 1980 ҫулта Шупашкарти Кайбулка юханшывӗ урлӑ хывнӑ Ҫӗнӗ Шупашкар кӗперне Калинин ятне панӑ. 1996 ҫулта Мускав-Хусан чукун ҫулӑн ултҫӗрмӗш ҫухрӑмӗнче Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче тавар пуйӑсӗ арканнӑ. 1999 ҫулта Чӑваш Енпе Тӗмен облаҫӗ пӗрле ӗҫлесси пирки килӗшӳ ҫирӗплетнӗ. 2000-мӗш ҫулта Чӑваш Ен тата Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ ӳнерҫисен мӑшӑрӑн Людмила Михайловнӑпа Аркадий Всеволодович Акциновсен ятне халӑхсем хушшинчи планета центрӗ асӑрханӑ пӗчӗк планетӑна панӑ. Вӑл халӗ Акциновия ятлӑ. Акциновсен ячӗпе Шупашкарти пӗр ӳнер шкулӗ хисепленсе тӑрать. 2013 ҫулта республикӑри Министрсен Кабинечӗ Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ усламҫи ята ҫирӗплетнӗ. Тутарстанри Ҫӗпрел тӑрӑхӗнчи Ҫӗнӗ Йӗлмелӗнче 1872 ҫулта этнограф, вӗрентекен, тӗн ҫынни Константин Прокопьев кун ҫути курнӑ. Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнчи Тури Кӑмашара 1952 ҫулта физик, техника ӑслӑхӗсен тухтӑрӗ, Чӑваш Ен ӑслӑлӑх тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Владимир Афанасьев ҫут тӗнчене килнӗ. Тутарстанри Нӑрлат тӑрӑхӗнчи Хӑмӑшлара 1936 ҫулта живопиҫ ӑсти, Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ ӳнерҫи Николай Плониш кун ҫути курнӑ. Ҫавӑн пекех паян кам хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать, чун-чӗререн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх пултӑр, иксӗлми телей, ӗҫре вара ӑнӑҫу. Чун-чӗрере яланах юрату хуҫалантӑр, ҫывӑх ҫынсем яланах сире хупӑрласа, ытамласа тӑрса ырӑ кӑмӑл парнелеччӗр. Халӗ вара сирӗн ятӑрпа кам паян хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать, вӗсен ячӗпе илемлӗ юрӑ парне пултӑр. Йышӑнса илсемӗр. Ҫулӗсем чупса иртнишӗн ан кулян, Ҫурхи шыв та ҫухалать ҫулла пулсан. Савӑнса юрлас килет чунра аван, Юнашар ҫумра пулсассӑн тус-тӑван. Ирӗке ярар чунри кайӑкне, Ай юрлатӑр савӑк юррине. Ан хӗрхен паян тутлӑ сӑрине, Ташша кӑларать вӑл урине. Пилеш сапаки туллипе хитре, Сапаланас марччӗ тӗнчере. Юнашар ларса, ӑшшӑн калаҫса, Пӗрле пайлар савӑк саманта. Кӗркунне ҫитсен юман салхулланать, Ҫурхи кунсене кӗтсе вӑл тунсӑхлать. Эс ҫавах юрлатан вӑтан тӑван, Юлташсем пӗрле чухне ҫеҫ пит аван. Ирӗке ярар чунри кайӑкне, Ай юрлатӑр савӑк юррине. Ан хӗрхен паян тутлӑ сӑрине, Ташша кӑларать вӑл урине. Пилеш сапаки туллипе хитре, Сапаланас марччӗ тӗнчере. Юнашар ларса, ӑшшӑн калаҫса, Пӗрле пайлар савӑк саманта. Ҫут ҫанталӑк кӗркунне час улансан, хӑйӗн тумтирне вӑрман улаштарсан, ан хурлан эс иртнӗ куншӑн тус-тӑван, ҫӗнӗ кун ҫеҫ илӗрттӗр сана ялан. Ирӗке ярар чунри кайӑкне, ай юрлатӑр савӑк юррине. Ан хӗрхен паян тутлӑ сӑрине, ташша кӑларать вӑл урине. Пилеш сапаки туллипе хитре, сапаланас марччӗ тӗнчере. Юнашар ларса, ӑшшӑн калаҫса, пӗрле пайлар савӑк саманта. Сурӑхсене ҫӑлтӑрсем паян мӗнле те пулин уяв хатӗрлесе ирттерме сӗнеҫҫӗ. Ҫак лару-тӑруна вара чи ҫывӑх туссене чӗнӗр. Вӑрӑм ҫул ҫӳревсем ӑнӑҫлах иртмӗҫ. Вӑкӑрсене ҫӑлтӑрсем паянхи кун спортра тата вӗренӳре харсӑрланма хушмаҫҫӗ. Ҫынсене хӑвӑр тӗрӗслӗхӗре тавлашса ан ӗнентерӗр. Пӗччен вӑкӑрсене ҫӑлтӑрсем паянхи каҫа килте ларса ирттерме сӗнмеҫҫӗ. Йӗкӗрешсен паян юратура ӑнмасть, ӗҫре вара ӑнӑҫу кӗтет. Паянхи кун сирӗн хӑвӑр туйӑма ҫеҫ шанмалла. Ҫынсен шухӑшӗсене итлеме, ӗненме кирлӗ мар, улталанма пултаратӑр. Раксене паян хавха кӗрсе каять. Хӑвӑрӑн туссен шухӑшӗсене вӑрлама ан шутлӑр. Укҫа-тенкӗ енчен йывӑрлӑхсем кӗтме пултараҫҫӗ. Арӑслансене паян патшалӑх организацийӗнче вӑй хуракан ҫынсемпе тавлашуллӑ самант кӗтме пултарать. Каҫхине вара сире тӗлӗнмелле парне пама пултараҫҫӗ. Хӗрсем, сире паян туйӑмсем улталамаҫҫӗ. Интернетра паракан канашсене ӗненме кирлӗ мар. Мӑшӑрлӑ хӗрсен вара паянхи куна ҫемьепе ирттерсен кӑмӑллӑ пулать тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Тарасасем, паян ҫынсем хушшинче палӑрма ан тӑрӑшӑр. Сиртен кулма пултараҫҫӗ. Аслӑрах тӑвансем патне хӑнана кайма ӑнӑҫлӑ кун. Савнӑ ҫынна туйӑмсем пирки пӗлтерме кӑмӑллӑ вӑхӑт мар. Скорпионсем, паян сирӗнпе пулса иртнӗ япаласене лайӑххипе начарри ҫине ан уйӑрӑр. Вӗренекен скорпионсен ӑнӑҫу ҫине шанма кирлӗ мар, хӑвӑрӑн ӑс ҫине ҫеҫ шанас пулать. Ухӑҫӑсен паян ӗҫре тимлӗ пулас пулать. Каҫа хирӗҫ йӑлтах ывӑнса ҫитетӗр. Ывӑннине кафере туссемпе калаҫса ларса ирттерме вӑхӑт тупӑр. Ту качакисене паян камӑн та пулин шӑнкӑравӗ хумхантарса яма пултарать. Ытти енчен кун аванах иртет. Ҫӗнӗ тус тупма тата тӗрлӗ экспериментсем ирттерме ӑнӑҫлӑ кун. Шыв тӑкансене пӗр-пӗр уява чӗнме пултараҫҫӗ. Ҫапах та кулленхи ӗҫсем пирки манмалла мар. Ҫак уявра сире ҫӗнӗ паллашусем кӗтеҫҫӗ. Пулӑсем паян хӑйсене кутӑнланма та ирӗк пама пултараҫҫӗ. Мӗншӗн тесен юлашки кунсенче вӗсем пуҫ ҫӗклемесӗр ӗҫре вӑй хунӑ. Ҫӗнӗ паллашусенче асӑрхануллӑрах пулас пулать. Тепӗр хут ӑшӑ та хӗрӳллӗ салам ӑсататпӑр туссем. Кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗ патне те ҫитрӗмӗр. Апла пулсан пирӗн патра хаклӑ хӑна. Паллаштарар-ха унпала пирӗн патра паян хӑнара Шупашкар хулин пурӑнмалли ҫурт-йӗр фончӗн управленийӗн директорӗ Андрей Владимирович Шестаков. Андрей Владимирович, сывлӑх сунатпӑр сире. Чӑннипех те ҫав тери кӑмӑллӑ хамӑр патра сире студире курма. Вот ҫуркунне ҫитсен, юр ирӗлсе пӗтсен, тасамарлӑх, ҫӳп-ҫап выртнине тӑтӑшах асӑрхатпӑр. Вӗсене вӑхӑтра тасатса тавралӑха тирпей-илем кӗртес ӗҫе кашниех хутшӑнмалла. Анчах та ҫак ӗҫе йӗркелесе пыракансем те кирлӗ. Апрель уйӑхӗнчен экологи субботникӗсем иртеҫҫӗ. Андрей Владимирович, экологи субботникӗсене халӑх мӗнлерех хутшӑнчӗ-ха? Тӗрӗсех асӑрхаса хӑвартӑр. Хӗллехи тапхӑр хыҫҫӑн пирӗн урамсем. территорийӗсем самаях тасамарлӑхпа уҫӑлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ятарласа ҫурхи вӑхӑтра экологи мероприятийӗсене ирттеретпӗр эпир. Тӗслӗхрен кӑҫал вӗсем пуҫланчӗҫ ака уйӑхӗн 12-мӗшӗнчен, вӗсем иртеҫҫӗ ҫу уйӑхӗн 21-мӗшчен. Ҫак тапхӑрта, паллах, эпир ятарлӑ подрядлӑ организацийӗсемпе тата хулара пурӑнакансемпе питӗ нумай ӗҫ тӑвасшӑн, пурнӑҫласшӑн. Ҫав шутра ӗнтӗ йывӑҫ лартса хӑварасси те, ҫӳп-ҫап тата каяшсем пуҫтарса хӑварасси те, тӗслӗхрен каласа хӑвармалла ӗнтӗ. Ҫак тапхӑр вӑхӑтӗнче хула территорийӗпе пӗтӗмӗшле илсессӗн 9500 кубметр ҫӳп-ҫап тата каяшсем пуҫтарма палӑртнӑ. Тата вот йывӑҫ лартса хӑварассипе 224 йывӑҫ тата 1850 тӗм лартса хӑвармалла ятарлӑ территорисенче. Паллах, савӑнмалла, Шупашкар хулинче пурӑнакансем анлӑ хутшӑнаҫҫӗ ҫак мероприятисене. Волонтерсем хутшӑнаҫҫӗ, ҫамрӑксем, ватӑсем, ҫулланнӑ ҫынсем ӗнтӗ пирӗн аслӑ поколени тата организацисем хӑйсен ҫирӗплетнӗ территорийӗсене каласа хӑвармалла, лайӑх тирпейлесе тасатса пыраҫҫӗ. Апла пулсан хӑйсен ӗҫӗсене тивӗҫлипе пурнӑҫлаҫҫӗ. Аха, сӑмах май каласассӑн, эсир ҫакӑнта каларӑр ӗнтӗ, волонтерсем те питӗ пулӑшаҫҫӗ тесе вӑл ҫак волонтерсен ӗҫӗ-хӗлӗ пирки те каласа хӑварсамӑрччӗ. Апла пулсан волонтерсем те сире ҫак ӗҫе йӗркелеме пулӑшаҫҫӗ. Пулӑшаҫҫӗ, паллах. Ҫамрӑксем питӗ активлӑ Шупашкар хулинче. Вӗсен ертӳҫи те, волонтерский центрӑн ертӳҫи питӗ активлӑ хастар ӗҫлет. Тӗрӗсех. Тата ҫавӑн пекех нумай пулмасть эпир Ҫӗнтерӳ кунне паллӑ турӑмӑр. Кашни ял-хуларах пирӗн вӑрҫӑра вилнисене асӑнса лартнӑ палӑксем пур. Вӗсене те тирпей-илем тата ҫавӑн пекех сӑрласа ҫӗнетмелле. Ҫак ӗҫе мӗнлерех йӗркеленсе пычӗ-ха? Паллах, пирӗн чӗрере Ҫӗнтерӳ уявӗ вӑл пурин валли те пысӑк уяв. Ҫавӑнпа та эпир чуна парсах ӗҫлесе хатӗрленетпӗр ҫав уяв патне. Ятарлӑ подрядлӑ организацисем «Зеленстрой», «Зеленый город», палӑксен территорийӗсене тирпейлеҫҫӗ тата хамӑр, мӗнле калас, ентешсем хутшӑнаҫҫӗ ҫак мероприятисене. Апла пулсан шӑпах ҫакла хулара пурӑнакансем тата ну, пирӗн республикӑра пурӑнакансем пулӑшнипе ҫак вӑрҫӑра вилнисене халалласа лартнӑ палӑксене тирпейлесе, йӗркелесе тытса тӑраҫҫӗ. Ҫапла вӗт? Паллах, ҫавӑн пекех. Пирӗн Шупашкар хулине, Шупашкар хулинче пурӑнакан ҫынсем те, ытти регионсенчен килекен хӑнасем те Шупашкар хули таса хула тесе палӑртаҫҫӗ. Ахальтен каламасть пуль те пирӗн. Таса та илемлӗ таса та илемлӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи Ахах хули теҫҫӗ. Ҫак илемлӗхе мӗнле тытса тӑмалла-ха тасалӑха? Ҫапла, мӗншӗн тесессӗн палӑртса хӑвармалла, кунта пирӗн ӗнтӗ курӑкки, чечекӗсем ешереҫҫӗ тата ҫавӑн пекех халӗ юлашки вӑхӑтра кӳлепесем майлӑ чечексене ларта пуҫларӗҫ. Хӑйне евӗрлӗ унта кӳлепесем пулса тӑраҫҫӗ. Илемлетеҫҫӗ. Апла пулсан, вот кӑҫал эсир мӗнлерех ҫӗнӗлӗхсем кӗртес тетӗр-ха тата чечекӗсем те вӗт-ха вӗсене суйласа, темле ятарласа лартаҫҫӗ. Ҫакӑ та вӑл ятарлӑ ӗҫ. Паллах, ятарлӑ пысӑк ӗҫ. Кӑҫал Шупашкар территорийӗнче пурӗпе 815 пин чечеке яхӑн лартса хӑвармалла. Унсӑр пуҫсӑр ҫак ӗҫ курӑмлӑ пултӑр тесе ятарлӑ чечек ӳкерчӗкӗсен композицийӗ йышӑнса хӑварнӑ кӑҫал. Вӑл концепципе килӗшӳллӗн Зеленстрой тата Зеленый город пулӑшнипе ӗҫлесе пыраҫҫӗ, паллах. Но Шупашкар хулин администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Олегович Ладыков палӑртса хӑварчӗ. Пӗр ҫул ӳсекен чечексем анчах мар, нумай ҫул ӳсекен чечексене нумайрах лартмалла тесе. Вот ҫавӑн пек тӗллевсем. Апла пулсассӑн кӑҫал лартнӑ чечексем вӗсем тепӗр ҫул та ешерсе, хитреленсе тӑрасса эпир часто шансах тӑратпӑр. Ну, кунта палӑртса хӑвармалла ӗнтӗ каласшӑнччӗ. Кӑҫал эсир пурте пӗлетӗр, пирӗн космонавтика ҫулӗ. Ҫавӑнпа та ҫак композиципе килӗшӳллӗн именно космонавтика темипе ҫыхӑннӑ Кӳлепесем пулаҫҫӗ. Пулаҫҫӗ, да. Кӑна чӑнах та асӑрхаса, сӑнаса тӑрӑпӑр. Андрей Владимирович, эсир пурӑнмалли ҫурт-йӗр фончӗн управлени директорӗ. Ҫак учреждени мӗнле ӗҫсем пурнӑҫлать-ха сӑмах май эпӗ тӗплӗн пӗлместӗп. Каласа паратӑр-ха. Ну, паллах, учреждени ячӗ хӑйӗн уже калать пек туйӑнать ӗнтӗ, анчах та вот пин тӗрӗссипе каласан ӗҫӗ пысӑк. Тӗрлӗ, да, ӗҫӗ пысӑк. Эпир нумай хваттерлӗ ҫуртсен картишӗсенче ҫул-йӗр ремонт ӗҫӗсем, благоустройство ӗҫӗсем, спорт тата ача-пӑча площадкисене кӑҫалхи программӑпа пурнӑҫлама пуҫларӑмӑр эпир уже. Вот, тӗслӗхрен каласа хӑвармалла ӗнтӗ, вот Шупашкар хулинче кӑҫал 22 проект пурнӑҫланать, пысӑк проект, 319 миллионлӑх вӑл. 46 нумай хваттерлӗ ҫуртсен картишӗпе ҫыхӑннӑ проектсем вӗсем. Апла пулсассӑн ачасене валли вылямалли лаптӑксем хатӗрлесси тата ҫавӑн пекех ҫул-йӗре йӗркелесе ҫак картишӗнчи ҫул-йӗре йӗркелесе тытса тӑрасси вӑл сирӗн яваплӑх. Яваплӑх, ҫаплах. Унсӑр пуҫсӑр эпир ҫак тӗпрен юсав ӗҫӗсем пирки тытса пыратпӑр направлени ӗнтӗ пирӗн ҫав. Капитальный ремонт программине ӗнтӗ йӗркелесе пыратпӑр Шупашкар хулинче. Тӗслӗхрен вот тепӗр чухне нумай ыйту сиксе тухать. Тӗрлӗ тӗслӗ имуществона юсав ӗҫӗсене пурнӑҫлас тесен вӗсене программӑра маларах ирттерес тесен пирӗн учреждени ҫав ыйтусене пӑхса тухать. Тӗпрен юсав ӗҫӗсем пирки калаҫас пулсан ҫак ҫуртсем миҫе ҫултан вӗсене юсав ӗҫӗсем тума пуҫламалла-ха? Ну, паллах ӗнтӗ, кашни ҫуртри кашни имуществӑн ятарлӑ срокӗ пур. 25 ҫултан пуҫланать вӑл, 50 ҫултаран. Вӑл шыв системисен 25 ҫул, перекрытисен 50 ҫул. Вара хӑш миҫемӗш ҫулта ирттересси вӑл 2043 ҫултаран кашни ҫуртпа уже палӑртса хунӑ ҫав программӑра. Ну, апла пулсассӑн эпир тата та хамӑр калаҫӑва малалла та тӑсӑпӑр-ха, тата мӗнлерех ҫивӗчрех ыйтусем хускатаҫҫӗ-ха пирӗн хулара пурӑнакансем, тата ҫавӑн пекех ҫул-йӗре юсасси пирки те эпир сӑмах малалла пуҫарӑпӑр. Халӗ вара илемлӗ юрӑ итлесе савӑнар-ха. Ун хыҫҫӑнах эпир калаҫӑва малалла тӑсӑпӑр. Тепӗр хутчен аса илтеретпӗр, паян пирӗн студи хӑни Шупашкар хулин пурӑнмалли ҫурт-йӗр фончӗн управленийӗн директорӗ Андрей Владимирович Шестаков. Халь вара юрӑ парне пултӑр. Уйӑх кӗмӗлленӗ ешӗл сукмакпа Шуҫӑмччен утасчӗ тусӑм санпа. Ҫӑлтӑрсем вилеҫҫӗ юрату ҫеҫкире, Пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗрех. Ҫӑлтӑрсем вилеҫҫӗ юрату ҫеҫкире, Пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗрех. Юратса паллашрӑм эп сана курсан, Канӑҫа ҫухатрӑм ҫав ҫурхи кунра. Ҫӑлтӑрсем килеҫҫӗ юрату ҫеҫкире, Пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗрех. Ҫӑлтӑрсем килеҫҫӗ юрату ҫеҫкире, Пӗрле пулӑр теҫҫӗ ӗмӗр-ӗмӗрех. Эфира мала тӑсатпӑр, хамӑр хӑнапа тепӗр хут паллаштарар-ха. Пирӗн патра паян Шупашкар хулин пурӑнмалли ҫурт-йӗр фончӗн управленийӗн директорӗ Андрей Владимирович Шестаков. Аха, Андрей Владимирович, калаҫӑва малалла тӑсатпӑр. Вот ҫуркунне тата ҫавӑн пекех шыв-шур кайса пӗтсен ҫул ҫинче шӑтӑк-путӑксем лайӑх курӑнма пуҫлаҫҫӗ. Паллах, ҫак ӗҫе те ыттисем сиссе юличчен ыттисем ҫывӑрнӑ вӑхӑтра та ҫак ыйтӑва йӗркелесе татса памалла. Ҫапла вӗт-ха? Ҫапла. Вӑл шӑтӑк-путӑка юсав ӗҫӗсем тӗрӗссипе каласан ҫурхи вӑхӑтра анчах пулмаҫҫӗ. Вӗсене хӗллехи вӑхӑтра та пурнӑҫлас пулать. Мӗншӗн тесен ҫул-йӗр вӑл хӑрушлӑхсӑр енпе йӗркеллӗ пулмалла. Ҫак аварисем пуласси вӑл именно ҫав состоянинчен килет. Ҫапла вӗт-ха ҫул-йӗр состоянинчен. Ҫавӑнпа та вӑл ӗҫӗсем ҫуркунне анчах мар, хӗлле те пурнӑҫланаҫҫӗ. Паллах. Хӗлӗн ҫӑвӗнех тесе палӑртмалла. Хӗлле те саплаҫҫӗ, чӑнах. Ну, паллах, ҫурхи вӑхӑтра вӗсем анлӑрах, нумайрах туса пымалли ӗҫсем вӗсем. Унсӑр пуҫсӑр шӑтӑк-путӑксене анчах мар, ҫак Шупашкар хулин урамӗсенчи ҫул-йӗр сетьне йӗркеллӗ тытса пырас пулсан разметка ӗҫӗсем пуҫланнӑ. Ака уйӑхӗн 14-мӗшӗнчен пуҫласа ҫав ӗҫсене пурнӑҫласа пырать дирекция гаражных хозяйств ятарлӑ подрядлӑ организаци. Вӑхӑтра туса пырать. Ҫитес вӑхӑтра палӑртнӑ лаптӑксене вӗсем пурнӑҫласа вӗҫлемелле, пурнӑҫласа пӗтермелле. Паянхи куна хӑш урамсенче пирӗн Шупашкар хулинче ҫак юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ? Ӗҫӗсем майласа пыраҫҫӗ? Ну, вӑл шӑтӑк-путӑк вӑл урампа палӑртни, наверное, тӗрӗс мар пулать. Кашни урамрах пур вӗсем, ҫавӑнпа та ӗҫӗсене пурнӑҫлама вот кашни урама, кашни шӑтӑк-путӑка хуплас тесе ӗҫлеҫҫӗ. Куна палӑртса хӑвармалла, пысӑкрах урамсенче халь паянхи кун юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Эсир хӑвӑрах асӑрхаттӑр, университет урамӗнче, Калинин урамӗнче, Ленинского комсомол урамӗнче пысӑк ӗҫсем пуҫланнӑ ҫапла вӗт-ха. Вот, вот. Апла пулсассӑн хӗрӳ тапхӑр пуҫланчӗ. Ҫул ӗҫӗсене, ҫул-йӗр ӗҫӗсене йӗркелесси, паллах, унччен эсир палӑртрӑр, йӗрсем тӑвасси те вӑл питӗ яваплӑ ӗҫ. Вӑл та кирлӗ вӑл. Вӑл та кирлӗ. Андрей Владимирович, кашни ҫулах хула шайӗнче хӑш хуласенче пысӑк ӗҫсем ҫул-йӗр пирки пысӑк ӗҫ тумаллине палӑртаҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫула, 2021 ҫула, Мӗнле ӗҫсем палӑртнӑ-ха пысӑк ӗҫсем? Хӑш урамсенче пысӑк ӗҫсем туса ирттермелле ҫул-йӗр пирки? Урамӗсене уже палӑртса хӑвартӑм. Паллах ӗнтӗ. Калӑпӑшлӑ мӗнлерех ӗҫсем туса ирттерме палӑртатӑр ҫак юсав ӗҫӗсемпеле? Юсав ӗҫӗсемпе, ну, паллах, палӑртнӑ урамсене асӑнса хӑварнӑ урамсемсӗр пуҫсӑр Шупашкар хулинче пысӑк проблема вӑл Лапсар проездӗнче. Унта проектне туса хатӗрленӗ, халь экспертиза витӗр тухать. Унсӑр пуҫсӑр хӑвӑрах асӑрхарӑр граждан урамӗнче, гражданский урамӗнче. Унта подрядлӑ организаци Дорис ӗҫӗсене пуҫланӑ. Укҫи-тенки калӑпӑшне каласан унта пӗр миллиард тенкӗ таранах унта. Ну, паллах, Андрей Владимирович, ӗҫӗ вӑл ҫав тери нумай, ҫак ӗҫсене пӗтӗмпех йӗркелесе тытса пымалла. Анчах та мӗнле пулсассӑн та хула урамӗсем ешереҫҫӗ, чечекленеҫҫӗ, илемленеҫҫӗ. Лайӑх чухне тата та лайӑхрах пултарас килет. Ҫапла вӗт-ха. Ҫавӑнпа та пирӗн хулара пурӑнакансен те ытти ыйтусем сиксе тухаҫҫӗ. Вот ытларах чухне вот пирӗн хула ҫыннисене мӗнлерех ыйтусем ытларах канӑҫлантараҫҫӗ, мӗнлерех ыйтусемпе сирӗн пата тӑтӑшах килеҫҫӗ? Ну, паллах, ҫынна унпа ҫыхӑннӑ ыйтусем нумайрах кӑсӑклантараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн учрежденине ҫак тӗпрен юсав ӗҫӗсем пирки нумайрах килеҫҫӗ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсен картишӗнче ача площадкисем пирки, спорт площадкисем пирки. Унтан каласа хӑвармалла ӗнтӗ, эпир анлӑ ӗҫлетпӗр МВД системипе ҫавӑн пекех. Ҫак участковый пункт полицисене юсав ӗҫӗсене пурнӑҫлатпӑр. Вот, вӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр тата. Апла пулсан ытларах, капла калас пулсассӑн, хулара пурӑнакансене хӑйсем пурӑнакан картишӗ ытларах кӑсӑклантарать. Ача-пӑча лаптӑкӗсем пирки сӑмах вот пуҫарас пулсассӑн, эсир темиҫе хутчен те каларӑр ӗнтӗ, ача-пӑча лаптӑкӗсене йӗркелесси пирки. Халӗ вот ҫапла пӗтӗмӗшле илес пулсассӑн, кашни картарах ача-пӑча лаптӑкӗсем ҫителӗклӗ-и е тумаллисем тата пур-и-ха? Паллах, кунта каласа хӑвармалла, ача-пӑча лаптӑкӗсем ҫителӗксӗр. Ҫавӑнпа та эпир паянхи куна Шупашкар хули территорийӗпе 700 миллион таранах яхӑн проектсене хатӗрлесе хурса экспертиза витӗр тухнӑ. Кӑҫал ҫав суммӑран 319 миллионлӑх ӗҫӗ пурнӑҫланать, тата тепӗр 370 миллионлӑх пин проектсем хатӗр. Хатӗр. Андрей Владимирович, яланах ӗҫсем ҫинчен калаҫатпӑр. Ӗҫ, паллах, вӑл ӗҫӗ нумай. Анчах та эсир ҫак ӗҫсенчен мӗнле канатӑр-ха? Ну, чи... Канма вӑхӑчӗ те ҫук пуль. Канма вӑхӑчӗ вӑл, паллах, ҫук пуль-ха, но вӑхӑтне тупас пулать. Ман шутпа, пин пурин те спортпа туслӑ пулас пулать. Хам ачалӑхранах спортпа питӗ туслӑ. Район командисенче те яланах хутшӑннӑ, футбол командинче нумайрах ӗнтӗ футбол енӗпе. Халь ветеран командинче вылятӑп. Хамӑр хам юратнӑ, ҫуралса ӳснӗ Красноармейски район командинче. Ҫавӑн пек. Апла пулсассӑн спорт сире чунпа канма пулӑшать, пулӑшать. Тата ҫавӑн пекех хӑш-пӗр чухне шухӑшсене, йывӑр шухӑшсене аякка сирсе яма шӑпах вӑл сире хавхалантарать те. Хавхалантарать. Яланхиллех хамӑрӑн философи ыйтӑва парар пуль эпир вӗҫӗнче. Ну, тӗрӗсрех каласассӑн, ман Андрей Владимировичран ыйтса пӗлес килет-ха. Вот малалла мӗнлерех ӗмӗт-тӗллевсем лартатӑр-ха эсир хӑвӑр ума? Ӗмӗт-тӗллевсем вӑл хамӑн шалтах юлтӑр-ха вӑл. Ун пек мухтанма или уҫса анлӑн каласа пама темшӗн эп Именетӗп. Тата тепӗр ыйту. Яланхи пекех ыйту, хамӑрӑн ыйтӑва. Паянхи кун Андрей Владимирович Шупашкар хулин пурӑнмалли ҫурт-йӗр фончӗн управленийӗн директорӗ. 6-7 ҫулхи Андрея мӗн каланӑ пулӗччӗ-ши? Хамӑн пурнӑҫа пач та улӑштарас килмест. Ман атте-анне воспитани лайӑх панӑ. Шкула ылтӑн медальпе вӗренсе тухнӑ эпӗ. Аслӑ пӗлӳ те кирлӗ специальностьпе илнӗ. Ҫавӑнпа та ман шутпа каламалли ун пек, ну, тӑван ҫӗре юрат тесе калама пултараттӑмччӗ те, анчах ҫав анчах. Ман... Анчах та эсир ӑна юрататӑр? Ҫапла ведь? Тӑван ҫӗре юрататӑр, хисеплетӗр, саватӑр, ҫапла. Ну, апла пулсассӑн, Андрей Владимирович, эпир сире питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр. Пирӗн пата килме вӑхӑт тупнӑшӑн, хӑвӑр ӗҫ пирки тӗплӗн те уҫӑмлӑн каласа кӑтартнӑшӑн чӑнах та тепӗр хутчен тав сӑмахӗ калатпӑр. Шансах тӑратпӑр. Пирӗн хула урамӗсем малалла та ешӗрсе, симӗсленсе, пирӗн хулара пурӑнакансене кӑна мар, пирӗн тӗп хулана килсе килекен хӑнасене те савӑнтарасса шансах тӑратпӑр. Малалла та вӑл ыттисемшӗн тӗслӗх пулса тӑтӑрччӗ. Ҫавӑнпа та сире ӗҫре ҫитӗнӳсем сунатпӑр, вӑй-халӑрсем пулччӑр, сывлӑхсем ҫирӗп пулччӑр. Тавтапуҫ. Тепӗр хут аса илтеретпӗр, туссем, пирӗн патра хӑнара паян Шупашкар хулин пурӑнмалли ҫурт-йӗр фончӗн управленийӗн директорӗ Андрей Владимирович Шестаков пулчӗ. Эпир сире пурне те канмалли кунсене ырӑ, кӑмӑллӑ, тухӑҫлӑ ирттерме сунатпӑр. Палӑртнӑ, шухӑшланӑ ӗҫсене пурнӑҫламалла пултӑрччӗ. Тата ҫавӑн пекех ҫанталӑк ҫумӑрлӑ пулать-и, хӗвеллӗ пулать-и, пурпӗрех ҫанталӑк ҫине пӑхса ан тӑрӑр, яланах сирӗн кӑмӑл савӑк пултӑр. Ир-ирех ир пулсан кӑларӑм пулчӗ. Сирӗнпе пӗрле Ксения Алексина. Тата Иван Архипов. Апла пулсан эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлар. Санчен пӗччен темчен каҫчен ҫӳрерӗм эп ҫӗтсе. Эс уйӑх ҫутипе кӗрен ман тӗлӗке вӗҫсе. Хӑратӑп эп куҫа уҫма эс тарӑн тӗлӗкрен. Тен килне эс мана савма ачаш ӗмӗтсенчен. Ман тӗлӗксен патши эп санӑн ӗмӗре. Юрлать телей юрри пӗр сан валли чӗре. Ман тӗлӗксен патши эп санӑн ӗмӗре. Юрлать телей юрри пӗр сан валли чӗре. Каҫхи тӗтре илет пире хӑй ҫепӗҫ ытамне. Вӑтанчӑклӑн чӗтре-чӗтре тӑсать хӑй юмахне. Ҫут ҫӑлтӑрсем ҫӳл тӳперен. тухаҫҫӗ ҫумӑрла. Атя, савни, санпа ирччен вӗҫер ташла-ташла. Ман тӗлӗксен патши эп санӑн ӗмӗре. Юрлать телей юрри пӗр сан валли чӗре. Ман тӗлӗксен патши эп санӑн ӗмӗре. Юрлать телей юрри пӗр сан валли чӗре. Каҫхи асамманпа пулсам юлсам ашытамра. Эп сансӑр сывлама манап, мана та пурӑнма. Шак-шак-шак айван шевле ирхи чӳречерен. Пӗлетӗп пулӑпӑр пӗрле сыв пул савни каҫчен. Ман тӗлӗксен патши эп санӑн ӗмӗре. Юрлать телей юрри пӗр сан валли чӗре. Ман тӗлӗксен патши эп санӑн ӗмӗре.